Hukuki Hakların programından merhaba. Bugün size hiç yaygın olmayan, mahkemelerde nadir olarak karşılaşılabilecek bir dava türünden bahsetmek istiyorum. Başlığından da anlayacağınız üzere ayrılan nişanlıların hukuki durumu nedir? Nişanlılık döneminde yapılan masraflar, tarafların birbirlerine verdiği hediyeler geri alınabilir mi? Evlenme vaadiyle başlayan nişanlık durumunun sona ermesiyle tarafların hayal kırıklığının bedeli var mıdır? Bütün bu soruların cevabı Türk Medeni Kanunumuzun 119 ile 123. maddeleri arasında düzenlenmiştir. Türk Medeni Kanunu madde 119 Taksim 1, nişanlılığın evlenme için dava hakkı vermediğini düzenlemiştir. Yani biriyle nişanlanıp ayrıldık diye o kişiye karşı bizimle evlenmesi için dava açamayız. Evlenmeden kaçınma hali durumu için taraflar arasında cayma tazminatı düzenlenmiş olsa bile ayrıldıklarında bu tazminat ödenmediği sebebiyle mahkemede dava açamazlar. Eğer evlilikten vazgeçen taraf için cayma tazminatına aralarında karar verilmiş ve ayrılık halinde bu tazminat ödenmiş ise artık bu verilen ödemeler de geri istenemez. Türk Medeni Kanunu'nun 119 Taksim 2 maddesi bu hususu hüküm altına almıştır. Türk Medeni Kanunu madde 121'de nişanın bozulmasından kaynaklanan maddi tazminatı düzenlemiştir. Nişanlardan birinin haklı bir sebep olmaksızın nişanı bozması halinde kusurlu olan taraf diğer tarafa dürüstlük kuralları çerçevesinde evlenme amacıyla yapılan harcamaları ve nişan giderleri için yapılan giderleri uygun bir tazminatla gidermek durumundadır. Tazminat istemeye hakkı olan tarafın ana ve babası veya ana ve babası gibi davranıp harcama yapanlar için de taraflardan uygun bir tazminat istenebilir. Verilen hediyeler de nişanlığın sona ermesiyle geri verilmelidir. Nişanlıların nişanlılara ana babaları ve ana baba gibi davrananlar tarafından alışılmışın dışında verilen hediyeler de verenler tarafından geri istenebilir. Eğer ki bu hediyeler aynen geri verilemiyorsa, sebepsiz zenginleşme hükümlerine göre tazmin edilir. Peki alışılmışın dışında hediye ne olabilir? Alışılmışın dışında hediye, tarafların ekonomik durumu ve yörenin örf ve adetlerine göre değerlendirilir. Örneğin, bir sandık hediye edilmiş, bu sıradan bir sandık ise geri istenemez. Fakat bu sandık tarihi eser ise geri istenebilir. Nişanlığın sona ermesiyle açılacak maddi ve manevi tazminat davalarının süresinde açılması gerekmektedir. Bu süre nişanlılığın sona ermesinden itibaren 1 yıldır. Programımı burada bitiriyorum. Nişanlılıklarınızın evlilik ile sonuçlanması dileğiyle hoşça kalın, adalet ile kalın.